Umesema kwa majina? Bosire. Bosire. Ah, unaweza kusema nini kuhusu mzee Moi? Eh, yale ambayo unakumbuka kama wewe mkazi Mkenya. Uh, mzee Moi namjua kama rais mstaafu na ambaye sasa ni marehemu na aliongoza nchi ya Kenya kwa miaka 24. Kulikuwa na ubaya na uzuri wake. Kwa yale ambayo nilifikia, nafikiri uzuri wake ni, ni wingi. Yeah. Majina Fred Omari. eh, Freddy, Yeah. uko fresh? Eh, wewe kama kijana unakumbuka nini kuhusu Moi by the way? Moi nakumbuka yeye ni prezo bana. Eh, second president. Leo tumemlaza. Kabisa. So utamkumbuka kwa nini? Okay, juu alikuwa yeye ndio amekuwa president for long kwanza. Alafu pia kuna venye yeye alikuwa tu mpoa. Nki orakwane igoro ya Moi, nki orenyore igoro ya Moi? Igoro ya Moi, nkoinyora obogambi bwaye obuya, ntonywete amabere aye. Ase amarieta? Ase amarieta nkorokwa Gadi Buge. Bono nki orakwane igoro ya Moi? Moi nonye namoikerete lakini koreng'ana buna nkoigwa, nigo arenge omogaka omuya, omogaka bw'amasikani, omogaka ogaikire abanto ang'e, lakini rende yanyarekanire onyarire gototiga. Koreng'ana buna nkoigwa buna abaibori bane bagokwana, nomogaka orenge bw'ogosemi, nomogaka orenge gokora ebinto president ende teiyo naigure ng'a yakorire koreng'ana bono iga. Naki eki ngoteba omogaka Moi ebinto akorire gose eserekari ya Moi buna yarenge na eserekari eye ya bono iga, nabo nkonyara goteba ng'a Moi eserekari yaye yakorete emeremo ake. Mwaka mbuya ore? Mbuya nomogaka. Ee nakoboria riswali erimo rioka iga. Eh, according to you inki orakwane igoro ya omogaka Moi? Igo ndatebe omogaka Moi na omogaka orenge bw'amasikani, na omogaka okorete emeremo emiya ase Kenya igaa, nabo ndoche ng'a natorenterete amabere ayio, natorenterete elimu ya bure, chipara ntwaroche. Amagendo chisukuru ngocha toche ngochangera arenge, naende engaki y'omogaka oyo iga chibesa nchiarenge oo. Tari buna bono iga twangaigete inse, engaki ya moyo ekero are goeta iga, nabo aye gotorutera ikindi, egere naintwe togosoa nyomba twasoa na akabesa twachia kogorera abare one amabere. Alright. Lakini bono iga, ase gopima oborai bwa bono iga korwa mwai Mwai Kibaki asoete, Mwai Kibaki agachenchia egento ekio, mabere ntochieti konyarora. Alafu enchera yare goeta okwania nonya na abanto, omogaka oyio nabo agoeta oyos are iga arimo atari gosoka na abanto nonya gokwania abakuani. Togosoa nabo bare bono iga, eh ekero omonto nabwate emeremo yaye kobana naba, naba barabwo obogima bono obotokong'erete, obogima mbokong'ete sana ase eserekari eye tobwate ya bono iga. Serebina kwamboka korwa aria Kenyorora. Okay, tiga nakoboria riswali Serebina. Eh, inki orainyore igoro ya omogaka Ogoku Moi. Mogaka Moi, iyo nkoinyora buna inche chingaki nakinerete, nari narenge omoka ase esukuru, nabete nkomotereria, naende ogonkonya ase esukuru, amabere aye nanywete mono, naende narenge buna eprefect esukuru, nare koa abana, naende ekero naika estage ngochia gokina nkaba omwana kwaya, nkagera nkamanya Tanzania, namanyete nkamanya bwoye Kabarak. Oikire bwoye? Ee, naigete bwoye. Ase engencho y'ogotera? Ase engencho y'ogotera. Inche nkonyora buna ekero narenge omoke, naende inde omosae, ndoche ng'a kinde nenge monene mono lakini nase neng'ende ninywete amarebere aye, nabo nroche naende chibesa ninse chiaye engaki eyio ekero nkorigerwa ebitamu tamu twakagorire sana. Gwateba ase amarieta? Laban Machuka. Laban, Laban titokora riswali iga. Aye ngento ki onyete kia Moi orate na unajifunia buna Moi nabete president for 24 years. Engaki eria ya Moi mbuya twarenge nonya na uchumi mbuya yarenge ense, nonya na amabere ntwanywete nonya na ase esukuru. Uchumi mbuya yarengete ng'a buna bono iga. Inki inki oinyorete igoro y'omogaka Moi oratebe? Igoro ya Moi igo monyorete Engaki abete omogambi nase nare komoterera korwa igonga church choir, namotererete amatera amange, naragerete bwoye Kabarak mara kadhaa, naboigo inche omonyene namokwaneti nokoboko kwane ekero nkobugia egita. Egita? Ee. Egita okebwate gaiga orabugie sana? Ah, nkorageaka ndake nkobugia nde. Nonya teri mono lakini nkobugia nde. Yeah. Ngotema ore ase okonyara? Ngotema ande. Igo mbuya. Omonto omuya orenge, orenge obwate obwanchani, nonya na amang'ana aye iga achire aya bibi aye, okorana ne egento keria are goteba ogotebana amani, upendo na umoja. Na bibi aye nere ekorani. Igo nomogaka orenge bwa obwanchani naende orenge omokristo, bwanchete abanto bonsi, ebigori bionsi. Bono ki gwatebire ase enchera y'omocha? Tinkori getuma ake igo? Karibu. Eh. Hii inaitwa amani, upendo na umoja. Ngira kwana igoro y'ogokwa kwaye. Eh, igoro y'ogokwa kwaye igo ndate na omogaka tata Moi iga atimoka, na togosaba atorarere buya buna ense yaito ya Kenya, keria atatagete amanyinga aiteke Kenya, amanyinga y'omokenya tache goiteka kabere. Alright. Ekero atimokire tiga atimoke nomorembe, naende ase akogenda tiga agende buya. Jared ngoroku. Jared. Yes. Eh, inki orakwane igoro ya omogaka eh, mstaafu Rais Moi? Omogaka oyio nabo arenge omuya because what I can remember neri ng'a during our time 1980s amabere nakaretire aya primary free primary milk twakanyorire naboigo nonya free primary Education. Ebitabu. Primary ebitabu. Ebitabu more especially ebitabu ne chikaramu. So ebinto ebi ntwakanyorire Nonya nebiaito bigaika ase gati iga bigacha bikabora, eh, lakini rende tokagerete omwaka oyio nonya na obogambi bwaye nobuya bwabete, so rende bono yaikere ase okorara kwaye, na intwe we are also feeling very sorry, bono rende egekorera omonto onga buna oyio is very prominent, lakini rende bono onyare koba gakorara, bono riria tomaete ng'a obogima bwensi nabo bwa kera omonto nabo bore igo. Okay. Abwo noo torochie, lakini rende bono tokore ki? Torigererie aria akorete, Na intwe tobwate buna egesambo. Unaweza kusema nini kuhusu kifo cha Moi? Kifo cha Moi tumehuzunika sana, maana wakati wake kulikuwa na maendeleo mengi. E, alisaidia watoto kunywa maziwa, akasaidia hata nchi kuendelea mbele. Kulikuwa na mambo mazuri wakati wake. Kwa hivyo tuko na huzuni, hata wakati tumeshinda tukiangalia TV, wengine hata machozi yalidondoka, lakini tunashukuru, tunaomba Mungu amweke mahali pema. Haswa wewe kama mama, ni, ni kipi kimoja ambacho unasema ambacho Moi hakika alifanya akabadilisha nchi yetu ya Kenya? Nchi yetu ya Kenya e, e, kuna mambo makubwa alifanya hasa tuseme, unaona wakati huo wa watoto wakienda shuleni, wazazi wengine hawakuwa na chakula ya kupatia watoto lunch, lakini vile walikunywa hiyo maziwa waliweza kuvumilia, siku ikaisha, wakarudi nyumbani wakiwa na afya. Kwa hivyo kuna makubwa alifanya kwa sababu elimu ilisonga mbele, iliendelea vilivyo. Okay. E, unaweza ongea nini kuhusu kifo cha Moi? Moi alikuwa mzee mzuri, tulikuwa tunampenda, alileta amani kati ya Mazai na Wakisii huko Geteri. Tena akatuletea hospitali inaitwa Nyayo Ward huko Gesusu. Tena akatuletea Moi High School Gesusu. Hata wakati mazizi ya baba yangu mwenye alifariki alikuwa anaitwa Benson Ongeri, ni baba ya Senator Kisii County alikuwa Masisi. Mi ni sister ya Senator Ongeri. Ndio nilikuambia mi naitwa Martha Osebe Ongeri. E, ni mzee alikuwa anapendwa sana sana wa Kisii, sana sana Nyaribari Masaba wote kwa ujumla. Okay. Wanampenda. Right. Na wanalia wamempoteza baba mpendwa wa taifa. Okay. Aswa kama wewe unaweza kumbuka nini asowe kibinafsi kama mtu wa nchi ya Kenya? Sinakumbuka maziwa tulikuwa tunakunywa kwa shule enzi zile, na amani ilikuwa na ile fimbo yake alikuwa anabeba na ile eh, mkia ya ng'ombe alikuwa anafanya tu hivi na ya kuleta amani okay, na kuweka wananchi pamoja. Right. Nilisema mwaka wa 98 kwamba nitajiuzulu nita ama nitastaafu kipindi hiki cha miaka mitano ikiisha. Wengine hawakuamini kwa sababu wanaamini power katika kontinenti la Afrika kwamba kuna mtu anaweza kuwacha power ya urais. Power iko kwa wananchi, na sisi tu ni wadhamini yao. Kwa raia mwema, lakini wale wanaozingatia kuongoza, msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.